Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no na. Hnub no ua zoo siab tshaj plaws, tus nyab thiab tus nus nkawd los teb chaws Amelikas los saib peb yom, uas yog nyab Txawj Tsab thiab tij Txawj Tsab nkawd na. Ces ntev ntev lawm mam li rov qab sib ntsib tau 10 tawm lub xyoo lawm ces nkawd ho rov qab los saib peb ces kuv tus nyab daus nkawd ho tua ib tug npua los ua kev zoo siab rau nyab Txawj Tsab nkawd na. Ntawm no ces peb tseem txhoov cov taub ntawm no coj mus hauj tsuag na, txhoov cov taub ntawm no coj mus hauj tsuag kuj thov txim ntau ntau thiab, rau qhov tias thaum kuv thaij no ces kuv kuj ho tsis hais lus na yom, rau qhov nws nrhoo nrhoo heev thiab tib neeg qw qw ces uas hnov tsis tshua zoo na, ces kuv mam rov qab los muab kaw lus tom qab no los nej txhob xav li cas thiab. Ntawm no ces yog uas cov nqaij npua, peb tua ib tug npua no na yom, tab sis mas ntawm no ces ho mus yuav tab laj los xawm ntxiv thiab, rau qhov hais tias tus npua uas peb tua ntawd ces nws mus ntsis rog na yom, nws mus ntsis rog ces ho yuav ua nqaij kib thiab no ces tsam ib me ntsis tsis zoo, tsis muaj nqaij ntshiv no na, ces thiaj li mus yuav ib qho nqaij ntshiv li no coj los luas kib na. Ces uas tus npua ces peb mam li muab hau na. Ntawm no yog cov lauj kaub. Tus peb yuav tua ces yog tus no na. No ces yog kuv nyab nkawd tu yom, kuv nyab nkawd tu. Tej zaum pab mam tau xya yim hli no lauj tus npua no. Kuj loj kawg lawm thiab tab sis nws yog npua Hmoob ces rog rog heev na. Rog rog heev ces tsuas yog hau xyaw zaub xwb yom, yog muab luas kib ces nws tsis tshua zoo, rog dhau tsam noj tsis tau no na. Ces thiaj li yuav ib qho coj los kib tas haj yom, ces ntawm no ces yuav muab coj los hau xyaw zaub xwb. Npua kuj loj kawg nkaus li thiab na. Kuv nyab nkawd yuav yeej loj tsis tsawg lawm thiab ces coj los tu tau ob peb hlis no xwb ces yeej loj kawg nkaus lawm thiab. Yeej rog rog kawg nkaus lawm na, yog hais tias cia noj tshoob ces lwm xyoo xwb ces zoo noj tshoob lawm os. Ces ntawm no ces tab tom los kauv cov fawm na, yuav ua fawm noj thiab rau qhov hais tias npua ces rog rog na yom, npua ces rog rog ces yuav tau ua fawm noj thiab. Ib qho ho ua ua ntej cov zaub mov tej ho tsis tau tiav tej no ces ho tau noj cov fawm no ua ntej thiaj tsis tshaib tshaib plab no na. Ces kuj thov txim ntau ntau thiab, tiag tiag ces yeej xav ua tso cov suab es kom sawv daws hais lus thiab lom zem tab sis mas nws ho muaj me nyuam yaus coob coob qw qw thiab cov suab ho huab vais heev na yom, ces thiaj li kaw li no na. Ces ntawm no yog cov nqaij kib twb tiav tas lawm os, twb tiav tag lawm na, cov no yog nqaij kib. Ntawm no ces yog lauj kaub kua fawm na. Lauj kaub kua fawm kuj ua tau qab kawg nkaus li thiab. Nyab lawv cov xim mwg kuj tsis dog dig kiag li thiab na. Kuj qab kawg nkaus thiab ces thaum uas zaub siav tab sis mas lawv cov xib hwb ho tsis tau tuaj thov Vajtswv no ces peb thiaj li noj cov fawm ua ntej na. Ntawm no ces yog cov kua fawm yom. Noj cov fawm ua ntej thiaj li tsis tshaib tshaib plab rau qhov tias lawv ho tuaj ib nyuag lig zog thiab no na yom. Tuaj ib nyuag lig zog thiab no ces twb tav su lawm na. Ces ntawm no yog lauj kaub nqaij hau na, lauj kaub no ces yuav hau xyaw zaub ntsuab. Tus npua no yog tus puas tab na, tus npua no yog tus puas tab ces yuav muab hau xyaw zaub ntsuab. Rog dhau lawm ces yog hau xyaw zaub ces thiaj li ib nyuag qhaib zog, yog cia li noj li no xwb ces noj tsis tau na. Ces ntawm no tiav tas lawm os, tiav tas lawm twb rau mov tiav tos lawv cov xib hwb tuaj txog ces yuav thov Vajtswv ces yuav noj mov lawm xwb na. Hnub no lawv tsis khoom ces peb kuj npaj ib nyuag lig zog thiab. Tam sim no twb yog 1 moos tav su lawm na. Ces ntawm no kuj yog rau ob peb rooj rau nraum zoov no rau cov tub ntxhais hluas thiab sov sov ces leej twg ho xav ua zaum noj nraum no los tau thiab, rau li plaub tsib lub rooj rau sab nraum no. Koj tsis zaum. Ub los ntev no, nyob tim ub tsis tau los los, tij laug Paj Cai thiab Nom Yaj thiab, tib si yom, Thoob Ntxawg thiab tij Vaj tib si na, cov tsis tau los los nej kuj lwm hnub nej los ces peb mam ua rau nej yom, ces nkawd los ces peb kuj ua rau nkawd ntej los nej kuj nram tid na. Ces kuj tshaj plaws no, tij laug nkawd khawb thiab npaj npaj rau lub tsev no nyob los nag los kuj ua zoo siab tshaj plaws los peb kuj tsis zoo no thiab. Zoo siab tshaj plaws, ua siab tij laug tau npaj npaj tau ib nyuag mov me me li no los hu sawv daws tuaj koom haum, sawv daws txhob xav li cas, tias tuaj peb sib nrauj phom ntsej phom muag thiab ob tug neeg los txog ib zaug los peb txom txom nyem peb tsis muaj dab tsi ces kuv yog hais tias los koom peb qhuav xwb, los ob tug niam txhob tu siab thiab rau nej cov niam cov txiv cov tub cov ntxhais cov tub cov nyab, ces tsis muaj dab tsi los kuv tsuas hais ntawd, muaj ib nyuag khoom me me no ob nyuag me npaj tau ib nyuag khoom me xwb los nej sawv daws tuaj los nej txhob xav li cas thiab, tuaj no koom thiab. Kuv txhawb lub dag lub zog kom ob tug me nyuam los xyuas peb sawv daws nyob teb chaws ntuj puv qab no los kom ob tug me nyuam loj los koj kom los kaj los huv, los vaj los pab thiab peb tseem muaj ib nyuag tuaj me noj xwb los kom ob tug me nyuam los txog los saib peb saib txhua tus txhua tij tag rov qab mus los kom mus txog vaj txog tsev, kom cov nej cov twj yog sawv daws tuaj thiab pab thov Vaj Tswv peb sawv daws txhua leej txhua tus, cov nyob los peb cov nyob tom qab los nyob zoo, cov tus me nyuam ho los los txog teb ho rov qab mus txog tsev, lwm niaj lwm xyoo ho npaj tau rov qab los saib peb dua. Kuv txiv ces kuv hais li no xwb, ho kuv nej sawv daws tuaj no ces muaj li no xwb. Yus yav tas los yus pom los muaj yus xav tias ntshe yus tsis muaj hnub no tiam sis mas twb muaj nej sawv daws tim ub thiab, nej kuj txhawb txhawb thiab pab rub teb tias hnub no pom luag tej muaj los yus thiaj muaj. Zoo siab tshaj plaws, thov tseem koom koob hmoov rau nej thiab cov tim ub thiab kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Nej los no ces los saib peb no kom peb mus ua si thiab mus ua si los kom nej mus txog vaj txog tsev kom mus kaj mus huv na, kom hmab tsis daws tes luag tsis daws taw na. Kuv lub kev muaj no zoo siab tshaj plaws tiag. Koj hais rau mas. Hais peb lus yom, tiam sis nws hais cov lus cawv poj hais hab na yom, tej yog nej, kuv peb yog kuv tib si peb nyag nyag lus hab na yom. Nej ncaj hais rau mej tias kev yaj yeej ncaim peb mus rau caum xyoo na, ncu mas rau caum, peb yeej ncaim peb lawm, ces peb cov peb tsis tau peb mus li cas no. Kuv nyob Suav ib txhia no, peb tus koom txob koom tshav koom ub ib yam, peb lub, peb lub na, tej no ces tag tsab xeem Hawj, yog txiv Yaj lawm, yog tij rau nws ces kwv zoo dlawg. Ua tsaug rau peb tau 17 xyoo mas rov qab luag na, vim yog kuv tsis nyiam tej nyuag na. Ces li ntawd los ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj ib nws txiv txoj hau kev ib ua lus tsis muaj dab tsi thiab, lus ntsib cov kwv, cov ntxawm txiv ntxawm poj suab dlawg, cov tub nyab txiv twj suav dlawg, yog li tau phooj xiav hab, yog los ua tus kuj tsis tshua paub lub npe hab. Neb los kuv yeej tsis tau ntsib li hab, tsuas hnov lub npe xwb, lub nus mus lawm ho muag lawm. Ces kuv mej txhob tso peb cov ua tub kiv tej nam tej txiv tej muaj zaj tag los peb cov ua tub kiv tseem nyob, yawm Tsav Txhaj hab kuv yawm mas yog ob tug tij yug xwb. Ces peb yog ib tsev tuab neeg. Ces kuv zaj mas tseem tsis coj tib txoj kev. Ces tuaj no tod ces qhov los ntawm ntau los txiv caiv los sis lus pov no yog qhov mov no no ua lus ua ib tsoog ces yuav muaj wb ob tug tsev tag tav no na yog. Ces kuv kuj yog hab, ces muab hais ces peb nyob tid los peb pab tsis tau leej twg sawv daws na. Txhob tu siab tias ua cas tij ua nyob tim nyob Meskas teb muaj ncaj mus ntawd cas tsis pab peb li, muaj miv luaj no yog tab sis mas hais me yuav kwv tas nws tsis tau nyob Meskas teb ces txawm lus yuav hais li cas los txhob ntswg na. Hais peb lus xwb ua tsaug rau txiv caiv hab lub pov nrau, Ces mej cov nam ntxawm zoo tag na, mej cov kuv coj mej no, coj mej txhua tus, thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej lub siab lub sab kom txawj lawv khwv kom tau noj, khwv kom tau noj Hmoob has tuj tsaj tuj txwv kom kuv, kuv tuaj ua qoob ua loo los kom kuv txhab, khwv nyiaj khwv tag los kom kuv, tsis yog kuv na no, kuv txhab laj qha los. Mas tej lus no xwb, qhov no ces tso rau tij tsis has ces kuv tej lus xwb los kuv txhob xav tiag. Kuv tso no ces xwb yog koj yom, kuv tso rau no xwb. Zoo sab ntau, Vajtswv tsaug, Vajtswv tsaug li ntawd. Es lub sij hawm no muab tej zaub tej mov no ntug rau ntawm peb cov tuab neeg, tab sis tus lub lub ua lub neej txuj sa tso kev muab fij hab tso rau koj, peb txhad tau sab taij txog lub teb chaws Yexus koj lub npe kuv zoo kawg.